Di awak kini, Pak, dek ndak mandalami Islam, lah banyak tatiru nan tak ado disuruah Islam. Ambo lah acok nah kini, Pak, urang manikah di gadung ko, anak daro tu bajunyo 2 meter tingga di balakang. Iya kan? Anak daro ko jalan di muko. Urang nikah model itu tu bajunyo urang Nasrani. Nikah di gereja. Iya kan? Manyapu lantai baju tu doh, alah nyo tiru lo dek urang Islam. Iya kan? Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, nan kaduo ditiru urang Islam, banyak lo urang Islam kini kalau manjanguak, baju itam, rok itam, kacomato itam, kutang itam. Ah, sarawanyo ndak jaleh doh, Mbok. Iya kan? Ah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, itu maniru urang Majusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka balai Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Royan. Yang kita muliakan, Bapak Camat Silaut, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Babinsa, saluruh niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleang, konon kok goyang angin lalu. Begitulah istiqamahnya niniak mamak memelihara sako, memelihara pusako, memelihara anak kamanakan. Semoga niniak mamak kita di Kecamatan Silaut ini sehat walafiat, istiqamah menjaga harta pusaka. Amin. Jan ado nan manjuai pusako. Kalau ado tu ndak niniak mamak namonyo lai, niniak ngangak. Semoga niniak mamak istiqamah. Amin. Yang paling kita muliakan, para alim dan ulama. Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama kita selalu diberi kesehatan oleh Allah. Untuk anak-anakku yang berusia 50 ke bawah, tentu saja anakku itu sudah mempunyai anak yang tamat SD, akan masuk SMP dan SMA. Agar ulama tidak habis di suatu negeri, sebahagian cucu saya itu, anak dari anak-anakku, ibu dan bapak muda, masukkanlah ke pesantren. Karena di pesantren itulah terciptanya, terbentuknya para ulama. Jangan takut dengan isu orang yang marah dengan Islam. Apa katanya? Ndak usah dimasukkan anak ke pesantren. Pesantren sarang teroris. Di pesantren orang merakit bom. Itu tidak ada, bapak-bapak, ibu-ibu. Saya 7 tahun di pesantren, ndak ada merakit bom. Ndak ada diajarkan jadi teroris. Yang diajarkan berakhlak baik. Kitab yang dipelajari itu selalu kembar. Ada nahu, ada saraf. Yang dua itu dinamakan qawaid. Untuk apa? Agar kita tahu pokok-pokok bahasa, kita bisa membaca kitab yang tidak berbaris. Kemudian ada namanya fikih, ada pula usul fikih. Ada tafsir, ada pula ilmu tafsir. Ada hadis, ada pula mustalah hadis. Dan itu bertingkat-tingkat dari kelas 1 sampai kelas 7 di pesantren. Kalau anak tadi rajin mempelajari, maka di kelas 3 saja dia sudah bisa membaca kitab yang tidak berbaris. Itulah yang cikal bakal jadi ulama. Sanawiyah kan sekolah Islam juo, Pak. Tapi itu ndak ada mempelajari qawaid. Hanyo salayang baraja bahaso Arab. Jadi, saya ajak anak-anak saya, ibu-ibu muda, bapak-bapak muda, sebahagian anak kita, motivasilah dia untuk masuk ke pesantren. Kenapa begitu? Dunia sekarang ini sudah parah, tamasuak nagari awak. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, Tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Nah, itulah tu makna pantun ambo tu, Pak. Dokter nan ka maubek nan alah damam. Nan banyak malangga paraturan tu nan tukang buek paraturan. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak kaum muslimin. Ya kan? Jadi, kalau bapak-bapak dan ibu-ibu, anak kita akidahnya lemah, tauhidnya tidak ada, dia bergaul dengan orang-orang yang telah rusak, 10, 20, 30 tahun yang akan datang, Indonesia ini hanya tinggal nama orang banyak beragama Islam, tapi tidak lagi mengamalkan Islam. Iko nan takuik awak. Dan itu yang dikhawatirkan semenjak Nabi Zakaria. Kini nan ambo hormati bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik minum aia. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok ditanak nasi, dibuek samba, kok tacubo jo raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok takicok jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu baumua panjang, sehat wal afiat, saiyo sakato jo suami, nan ma nan jando dapek laki. Mudah-mudahan Allah memberikan kesehatan lahir dan batin. Amin, ya rabbal alamin. Ruponyo pangurus Musajik Ar-Royan, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Inilah kelebihan orang Minangkabau. Jadi, sia nan mambuek teh talua ko, ya Allah, masuakkanlah nyo ka sarugo. Amin. Yang dihormati Bapak Ibu yang berasal dari kecamatan lain, nagari lain, mungkin ado nan datang dari muko-muko, artinya sudah provinsi tetangga atau provinsi Bengkulu. Apak-apak, ibu-ibu nan paliang jauah datang kamari, dari Tapan, dari Lunang, dari Linggo Sari Baganti, dari Indrapura, dari Airpura, dari ma lai? Ambo pernah mangaji ka, apo, ka pabrik sawit. Oh, Muaro Sakai. Muaro Sakai. Sia nan kamari dari jauah tu, mudah-mudahan diagiah dek Allah pahalo sabanyak langkah kakinyo. Amin, ya rabbal alamin. Ayat nan ambo baco tadi, itu surah Al-Ahzab, saayat sajo. Satu ayat saja, tapi panjang. Ayat itu berbentuk syair, tapi dia tidak syair. Ba mangko diturunkan dek Allah, Al-Quran babantuak syair. Tu banyak tu, Pak. Ayat-ayat nan turun di Makkah, nan kito sabuik surek Amma, juz 29, juz 30, itu banyak berbentuk syair. Kenapa? Karena Arab itu dulu secara keseluruhan satu negara saja, namanya Hijaz. Namonyo Hijaz. Sekarang sudah terpecah belah beberapa negara, republik, dan kerajaan. Ada namanya Uni Emirat Arab, ada Arab Saudi, ada Dubai, ada Qatar, ada Yordania, dan bermacam-macam. Ada yang republik, ada yang kerajaan. Orang Hijaz itu, tu santiang-santiang basair, Pak. Kalau caro di awak di Minang, pantun, gurindam, patatah, patitih. Dalam bahaso Arab, syair. Ketika Nabi membacakan ayat ini, urang Arab nan santiang basair tu, dima dapek di Muhammad syair sarancak ko bana. Tapi sudah tu, nyo kecek ka kawannyo, "Iko ndak syair." Syair tu itu banyak artinya percintaan. Tapi ini kabar pertakut dan kabar gembira. Ya kan? Kalau nan tadi, itu kabar gembira, Pak. Ayat surah Al-Ahzab tadi. Karena ujungnya, "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Allah menjanjikan kepada orang yang telah minta ampun, keampunan dan upah yang besar. Upah yang besar itu apa? Surga. Kini batanyo ambo ka jamaah nan hadir, ingin masuak narako atau ingin masuak sarugo? Ah, laksanakan poin-poin yang di atas tadi. Baru awak diampunkan Allah dan baru nanti masuak sarugo. Ya kan? Ada ayat-ayat yang berbentuk syair itu, tapi kabar pertakut. Seperti Allah memberitahu hari akan kiamat. Apa bunyinya? "Izas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat, wa idzal biharu fujirat, wa idzal quburu bu'thirat, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat." Itu kan bentuk syair juga, Pak. Itu kabar pertakut. Jadi, ya, kato urang jagok-jagok syair ko, dima dapek di Muhammad. Ini bukan syair ini. Syair itu banyak cinta isinya. Ini kabar gembira dan kabar pertakut. Karena itu, banyak tukang syair itu bersyahadat masuk Islam. Jadi, Al-Quran itu hudan. Itulah ayat yang dibaca oleh imam rakaat pertama maghrib tadi. "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Ba mangko murah na urang Arab sudah dibacoan ayat tu masuk Islam. Sabab Al-Quran tu bahaso inyo. Tu lansuang mangarati. Kalau Nabi tu dulu urang Silaut, pasti bahaso Al-Quran ko bahaso Silaut. Tapi karena dia orang Arab, Al-Quran bahasa Arab. Tapi kalau kita pelajari, kita bisa mempelajarinya. Orang yang tidak bisa, orang yang tidak mau. Ya kan? Urang nan tak amuah baraja. Itu sajo nyo, Pak. Jan memperdalam Al-Quran itu lagi, membacanya saja masih banyak orang yang tidak mampu. Kalau ado takziah, Pak, disuruahnyo mangaji, macam-macam sajo alasannyo. Kalau ustaz imam awak tadi, dek nyo qari, kan amuah sajo. Aculah urang nan tak pandai ko, ado sajo alasannyo. Dibatuak, angok pendek, iduang tasumbek, suaro garuak, nan sabananyo nyo pandai. Nyo saketek sajo, kalau pandai, pandai. Kalau ndak pandai, pandai. Ah, sampai sakarang, ba mangko ado urang Islam nan ndak pandai mambaco Quran, malas. Itulah sarang iblis. Manggoda awak. Pertama malas, kedua nafsu, ketiga marah. Atu mudah na urang digoda iblis tu. Pamberang, Nafsu dipaturuikan, pamaleh. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah. Apa yang terkandung di dalam ayat tadi? Kalau ingin kita mendapatkan tempat yang bahagia di akhirat, yang sorga itu, ya kan? Maka pertama, agama kita harus Islam. Negara awak ko kan negara Pancasila, Pak. Ko paliang payah maatur negara ko, Pak. Bab itu, lauiknyo banyak, pulaunyo ribuan. Malah ado nan lah tajua pulau ko, Pak, andak tahu pemerintah. Dek banyaknyo pulau. Ado Pulau Lakitan jo Sipadan, Pak, atu lah tajua. Ya kan? Andak tahu, dek banyaknyo. Jadi payah mengatur Indonesia ko. Lauiknyo laweh, pulaunyo banyak. Kekayaannyo banyak. Eropah tu ba mangko mudah maju. Negaranyo ketek-ketek, Pak. Swedia ketek, Austria ketek, malah ado negara tu ndak punyo lauik. Jadi pemerintahnyo ndak payah mengontrol. Iya kan? Apa pemerintah awak ko, Pak, payah mengontrol negara awak ko. Ikan acok dicilok dek urang lain, Pak. Karano lauik ko laweh. Ya, dikaja ka siko, siko urang cilok. Yang mancilok tu urang negara lain. Ditambah lo jo urang awak nan pancilok. Ambo tandonyo mudah. Ketika Pak Soeharto sudah jadi PJ Presiden, kemudian beliau menyusun di negara ini pelita-pelita, jolongnyo repelita, rencana pembangunan 5 tahun. Ah, itulah jalan. Sampai pelita 1, pelita 2, pelita 3, pelita 4. Tibo di pelita 4, Pak, itu ambo sadang di pesantren baru, Indonesia ko negara berkembang. Lah gaek lo urang nan lahia kutiko negara berkembang tu, kini lah gaek, berkembang jo baru. Ya kan? Malah mundur. Apabila Indonesia menjadi negara maju. Ya kan? Mati lo ambo tu, lah jadi caciang lo ambo dalam kubua tu. Ambo yakin negara berkembang jo. Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa begitu? Ya sulit mengurusnya. Itulah takdir Allah ka awak, urang Indonesia. Mudah-mudahan sia nan ka mamimpin Indonesia ke depan diberi petunjuk oleh Allah agar Indonesia ini maju. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dahulu Malaysia, Pak, baraja jo awak. Brunei baraja jo awak. Ya kan? Kini awak baraja jo inyo. Ya kan? Ma nan namuah urang barubek ka Jakarta jo ka Malaka? Labiah-labiah urang Riau, Pak. Riau Kepulauan tu, nyo sajam pai ka sinan. Apa yang dicari orang? Rumah sakit di sinan tu lah maju, Pak. Pelayanannyo rancak. Rumah sakit di nagari awak ko lai rancak rumah sakit tu, lah 3 jam urang sasak angok tu, di ruangan gawat darurat tu, alun nyo dilayani. Iya kan? Acu tu di nagari awak. Sadangkan dokter dari Malaka tu banyak kuliah di Unand. Dokter nan di Malaka tu, Pak, kuliahnyo di Unand. Nah, itu hebatnyo perguruan tinggi Unand tu. Mereka jadi dokter di sana. Jadi nan dicari urang tu, kaum muslimin, bukan mahanyo, tapi pelayanan. Kalau urang baubek ka Malaka tu, Pak, ndak bisa bajalan, tu lah tibo dari rumah sakik tu, oto jo kurisi roda. Di ateh oto tu lah ditangani panyakiknyo sakali. Alun sampai ka rumah sakik lai. Ya kan? Ajo itu. Kenapa? Negara orang itu ndak sabesar nagari awak. Ya kan? Keteknyo. Jadi, bapak-bapak kaum muslimin, Indonesia ko ndak amuah lo dibagi doh, Pak. Dikecekan pemberontak. Lah nyo cubo di Sumatera Barat tahun 58, Pak. Ya kan? Ndak bisa. Labiah-labiah Riau, Pak. Kalau nyo manyisiahan diri, itu ndak tangguang kayo negaranyo tu. Iya kan? Riau tu di ateh minyak, di bawah minyak. Kalau siko, di ateh se minyaknyo. Di bawah lah lauik. Jadi, kito doanyo walaupun baitu, negara awak ko maju. Dan lebih maju lagi kalau Islam bisa meniru seperti Islam yang maju dulu. Ada nama dokternya Al-Kindi, ada nama dokternya Ibnu Sina. Ada orang yang membuat jam pertama orang Islam. Bagaimana kita mengejar kemajuan Islam yang seperti ribuan tahun yang lalu itu? Ya kan? Dahulu nan paliang dahulu maju ko ndak Barat doh, Pak, tapi Islam. Cuma di Allah nyo paganti-gantian, Pak. Kemudian orang Islam itu kalah, teknologinya dirampas, orang-orang Islam dipaksa, akhirnya di Spanyol yang pernah Islam kafir kembali. Ya kan? Dan itu bisa terjadi di negeri kita ini kalau kita orang Islam ini ndak serius. Jadi, ambo mambana ka apak-apak, supayo generasi awak maniru awak. Apak-apak nan lah satuo ambo ko. Iya kan? Jan badomino jo sudah sumbayang Isya. Jan di lapau jo lai. Siang ari se lah sabanta di lapau tu. Iya kan? Malam arahkan anak awak jo diri awak untuak mampadalam agamo. Agamo tu nan bisa mambawa kemajuan, Pak. Bukan penghalang. Ya kan? Contohnya, ketika Nabi telah pindah dari Makkah ke Madinah. Di Madinah itu pesat kemajuan Islam sampai ke Bizantium, sampai ke Romawi. Maka disebutlah Madinah itu yang dahulu namanya Yasrib, berubah nama menjadi Madinah Al-Munawwarah. Ya kan? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, di provinsi lain, di nagari awak ko, ada orang membiarkan anaknya begini. Ado anaknyo balimo, baranam. Nan sorang ka baagamo Kristen, silakan. Nan sorang lai ka baagamo Hindu, silakan. Kalian lah gadang. Lah tahu nama nan buruak, nama nan elok. Agamo nan katuju di kalian, ayah bebaskan. Ayah dan ibunya Islam. Ini orang yang tidak mengerti dengan Islam. Ambo tanyo apak-apak, ibu-ibu, sajak kito iduik, sajak dunia takambang, bara umua awak? Ado ndak di dalam iduik ko mantan anak? Nan ado ah? Mantan suami, mantan istri. Jadi, kalau ado apak sikek untuang jo urang rumah, pisah tu ah. Atau apak lah babini lo ka nan lain. Di tampek urang rumah nan lamo tu, ado anak padusi. Lah dapek jodohnyo. Ya kan? Atau dituruik awak dek anak nan laki-laki, yah. Nyo ayah nan ka manikah beko tu mah, ayah wali nasab nan partamo. Hadir awak ka rumah jando tu. Jan dicium lo jando tu. Itulah mantan Istri, badoso awak. Anak buliah dicium? Buliah. Anak tu kaik ndak sakah, tali ndak putuih. Supayo kito jan masuak narako nanti, Pak, anak nan dalam pangawasan awak, jan dipadia pindah ka agamo lain. Atau anak Apak kuliah di Jerman, jan dipadia inyo bakawan jo padusi nan indak Islam. Kawan ka dinikahi tu, ah. Jangan. Sekarang kan bagi urang nan tak mandalami Islam, kan biaso sajo inyo nikah agamo balain. Apa kata Allah? "Wala tankihul musyrikat hatta yu'minna." Jangan engkau nikahi wanita-wanita musyrik sehingga mereka beriman. Ya kan? Ndak boleh. Jadi, anak-anak ambo nan bujang-bujang, nan kuliah di lua nagari, ya kan? Karano memang kito manusia normal ko, laki-laki mencintai perempuan. Boleh, tapi segera menikah, jan bapacaran. Kalau dibiarkan anak memilih agama dalam pengawasan kita, walaupun bapak ibu banyak amal salehnya, kemudian anak ko ditanyo nanti, "Waang baa mangko musyrik?" "Ambo ndak ado diajak dek ayah ambo, nyo suruah se mamiliah nama agamo nan katuju. Jadi ambo tapaso baagamo Nasrani." Ya kan? Ah, mangko ayah nan ka masuak sarugo tadi ndak jadi. Kenapa? Karena dalam Quran ada dua seruan ini. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fi silmi kaffah." Wahai orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam keseluruhannya. Kamu sebagai suami, istrimu, anak-anakmu, menantumu. Kemudian kaffah mengenai syariat. Kaffah mengenai ibadat. Kaffah mengenai muamalat. Kaffah menurut munakahat. Ya kan? Harus menurut Islam sadonyo. Ya. Di awak kini, Pak, dek ndak mandalami Islam, lah banyak tatiru nan tak ado disuruah Islam. Ambo lah acok nah kini, Pak, urang manikah di gedung ko, anak daro tu bajunyo 2 meter tingga di balakang. Iya kan? Anak daro ko jalan di muko. Urang nikah model itu tu bajunyo urang Nasrani. Nikah di gereja. Iya kan? Manyapu lantai baju tu doh, ah. Alah nyo tiru lo dek urang Islam. Iya kan? Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, nan kaduo ditiru urang Islam, banyak lo urang Islam kini kalau manjanguak, baju itam, rok itam, kacomato itam, kutang itam. Ah, sarawanyo ndak jaleh doh, Mbok. Iya kan? Ah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, itu maniru urang Majusi. Kalau urang awak pai manjanguak, pakai baju kuruang, kemudian kain bugih, kain bugih Makassar nan dipakai laki-laki tu, disawokan ka bahu. Kapalo batikuluak, kini namonyo hijab. Ndak bapakaian sagalo itam tu. Lah banyak. Tu alai, kaum muslimin, para jamaah yang saya muliakan, maulang tahunkan pernikahan. Ya kan? Nan disuruah Nabi maingek mati. Ambo pernah diundang mangaji, Pak. Kironyo urang ulang tahun pernikahan ko. Ya kan? Baliau ulang tahun pernikahan ko ruponyo masih iduik, tapi lah 50 tahun sudah nikah, iduik jo kaduonyo. Bapakai jo pakaian marapulai baliak. Kemudian naiak pentas lah babimbiang lah bitu ah. Ya kan? Atau basuruah lo nyo suami istri saling menyuapi. Suami menyuapi istri, istri menyuapi suami. Alah baitu sendok tu nyo pacik. Sabananyo awak lah sagaek tu ndak ulang tahun lai doh. Maingek, itu sahih hadisnyo. Apa kata Nabi? "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Ya kan? Ulang tahun ambo kini ko, Pak, 72. Tu bisuak 73. Batambah lamah atau tambah tagok? Ah, tambah lamah. Iya kan? Tu mambaka lilin, balatak lilin di ateh kue tu baambuih. Itu Majusi. Bukan kebudayaan Islam. Urang nan lah tabiaso mode itu, Pak, disampaian kaji nan mode ko. Ko ustad ko Wahabi macam. Mudah se tuduahnyo. Padahal kita yang tidak membaca hadis Nabi. Nan disuruah Nabi itu maingek mati. Kalau banyak awak maingek mati, pasti kita mempersiapkan diri untuk mati, bukan baulang tahun. Walaupun dipindahan ka bahaso Arab. Kini kan nyo pindahan ka bahaso Arab, dek urang lai nak rancak bunyi, milad. Milad. Tu kan artinyo ulang tahun. Asa dituka namonyo, ndak ado disuruah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, apak ibu baisuak ko, ya kan? Kalau tabligh akbar, ya kan? Untuk mengenang Rasulullah, buek judulnyo ndak Maulid Isra Mi'raj doh lai. Judulnyo Tabligh Akbar Sirah Nabawiyah. Sabab Nabi ndak ado manyuruah ulang tahunan lahianyo. Jadi, buek judulnyo Tabligh Akbar Sirah Nabawiyah. Apa itu Sirah Nabawiyah? Sejarah Nabi. Ndak Nabi Muhammad se kito baco sejarahnyo doh. Sabab nyo mampunyoi sejarah sorang-sorang. Nah, kito baco Sirah Nabawiyah Adam dulu. Barikuik. Sadonyo ado kisahnyo tu, Pak. Rancak untuak kito tiru. Nabi Adam tu sirah nabawiyahnyo. Pertama, inyo gak malang dari awak, Pak. Tu, ayahnyo ndak ado, amaknyo ndak ado. Jadi, Nabi Adam tu kalau pulang ka rumah, janjang rabah pintu basaok. Baa kok ndak ado ayahnyo jo amaknyo, Ustaz? Nyo dari tanah. Jadi, Nabi Adam tu ndak ado pulang sakali sajumaik ka rumah urang gaek tu doh, Pak. Kalau Adam nan kini ndak pulang ka rumah amaknyo, dek takuik di bini. Ndak nyo caliak amaknyo. Nabi Adam tu dulu yo ndak ado amaknyo, ndak ado ayahnyo. Iya kan? Kemudian apa? Beliau diberi oleh Allah umur yang sangat panjang. Tapi kalau manuruik ambo, ndak baa doh, Pak. Nabi Adam tu panjang umuanyo. Nyo sakali se badosonyo. Sudah tu minta ampun, ndak nyo buek lai. Kalau awak kini adonyo minta ampun, Pak, beko buek lo doso tu liak. Atau sejarah. Nabi Idris, sirah nabawiyah. Ado jo gunonyo dikaji. Nabi Idris tu, Pak, itulah urang nan mambuek desain pola pakaian yang pertama. Bagaimana pola pakaian yang dibikin oleh Nabi Idris? Menutup aurat tu indak tasawok kulik doh, indak itu sajo doh. Indak nampak bantuak tubuah, atau nan tatutuik aurat. Sarawa lepis kan tatutuik jo pao batih tu, tapi ketat. Bacabiak lo lutuiknyo saketek. Tu bagalenyek-galenyek ni kue jalan tu. Ni bapak-bapak ini. Tambah paniang laki-laki nan di dalam atinyo ado panyakik. Batamu incek matonyo nan itam ko di tangah mancaliak. Dek ulah induak-induak mambukak, jadi Nabi Idris tu pola pakaian nutuik aurat. A nan ka ditiru, sasibuk tu nyo mambuek baju, mambuek sarawa, manjaik, tiok turun naiak jarum tu nyo zikir. Dulu kan alun ado masin lah tu doh. Jo tangan se. Subhanallah, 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 subhanallah. Sahinggo kagum malaikat maut mancaliak. A kato malaikat maut ka Allah, "Idris ko sambia manjaik zikir jo, ya Allah. Luar biasa. Ambo kok zikir taruih ambo malaikat. Malaikat ndak punyo nafsu, ndak punyo keinginan. Manusia punyo nafsu. Ni luar biasa. Buliah ambo batandang ka rumahnyo, ya Allah," kecek malaikat maut. "Buliah, cek. Pailah, cek. Pi jan dicabuik angoknyo lu, cek." Jadi, sirah nabawiyah tu indak Nabi Muhammad se kito baco doh. Sajak dari ateh. Jadi, tabligh akbar, sirah nabawiyah. Kalau maulid-maulid jo awak buek, itu aratinyo ulang tahun. Nabi ndak manyuruah ulang tahun doh, a dibuek dek awak. Jadi, sirah nabawiyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi, uraianlah sajak liau ketek, ndak ado. Pi judulnyo ndak maulid. Ndak milad. Bisa mauraian Nabi Muhammad sajak ketek? Bisa, Pak. A tu, inyo lah ado dalam paruik induaknyo, tapi ayahnyo maningga. Malang ndak? Malang sementara, ndak pernah melihat wajah ayahnya. Karena dalam kandungan ibunya telah mati. Boleh itu dibaco? Buliah. Tapi judulnyo Sirah Nabawiyah. Iya kan? Lah lahianyo, umua 6 tahun ka masuak SD, induaknyo mati. Buliah ditambah jo pantun? Buliah. Ayah mati, induak mati. A namonyo anak tu? Ndak ado nan kanduang lai. A ditambah jo pantun. Buliah. Pagi-pagi ka Lubuak Baluang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang kandang kapiai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak bamandeh babapak kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Ha, cubo ulang pantun tu baliak. Acu itu kiro-kiro sacaro lahiriah nasib Nabi Muhammad. Tapi iyo tajadi dinyo itu, ndak, nyo kekasih Allah. Itu manuruik pantun. Inilah orang yang yatim piatu, yatim di dalam perut, piatu umur 6 tahun, tetapi dia menjadi manusia terkenal sampai sekarang. Seluruh dunia, setiap detik orang menyebut namanya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Apabilo kalangang suaro mambaco namo Nabi tu, Pak. Kalau awak mati 2 hari, urang lah lupo, Pak. Lai ado urang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu an Ristawardi Rasulullah." Lai ado? Mati se lah ustaz tu lai je. Nabi tu pabilo namonyo ka ilang tu, Pak? Iya kan? Kapan namanya akan hilang? Azan urang tasabuiknyo namonyo. Sambayang urang tasabuiknyo namonyo. Salawat urang tasabuiknyo namonyo. Allahumma salli ala Muhammad. Ado apak mandanga urang salawat di Silaut ko? Allahumma salli ala Ristawardi. Ado? Paliang-paliangnyo sumpahin urang. Iya kan? Ko ustaz ko aden tu nyo bae mangaji, nan ka mati je lah nyo capek je. Minum teh talua ambo ciek lai. Ambo masin ambo jalan, Pak. Apak oto mogok je ndak tambah aia radiator. Jadi, datanglah malaikat maut ka rumah Nabi Idris. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ko contoh sirah-sirah Nabi ko, Pak. Sejarah-sejarah Rasulullah. Iya kan? "Engkau sia?" "Ambo Izrail," ceh. Tapi Nabi Idris indak cameh doh. "Baa mangko bakunjuang ka rumah ambo?" "Lah tibo jangko ambo ka mati," ceh. Ha. Kalau apak dapek bakawan jo malaikat mauik, apak kecekan. "Deh, jan capek nah den diambiak ndak? Ko kabun sawit den tambah banyak den bali ko mah." Iya kan? "Ko lah den bali lo sabidang lai. Jan ambiak angok den lo ndak, den ka mambali kapa." Nah, bisuak kalau banyak lo kapa ko dapek muatan, den ka mambuek musajik lo, sarupo urang mambuek musajik Aroyan ko. Pasti mambana panjang sajo malaikat maut. Iya kan? Labiah-labiah nan banyak anak. Malaikat maut, ko duo di SMP ya, ko duo di SMA, tigo kuliah, mambana den awak dek bakawan. Ya kan? Jan ambiak angok den dulu. Kan alun tibo jangkonyo ambo mati lai. Alun, kato malaikat maut. Ya kan? Tapi supayo sadar bana ambo, supayo labiah taat ambo, minta izinkan ka Allah, buliah ndak ambo mancubo mati? Akan luar biasa tu, Pak. Kalau apak ndak lanteh, kan apak stres apak tu. Kalau tibo malaikat maut tu. Ya kan? Nah. Ado pe izin dari Allah. Laloklah je. Lalok Nabi Idris. Lipek tangan sakali. Kutiko angok tu tibo di batih, Pak. Kan nyo delo dari ampu kaki awak tu, tu. Tibo di batih, tu kecek Nabi Idris, Pak. Kiro-kiro sakik tu sanang. Cubolah dapek nanti. Batauik batih tu kaduonyo. Labiah-labiah nan mantiko. Iya kan? Nan pancilok, nan korupsi, ndak ado tobat. Iya kan? Mancilok sawit, manimbang di kicuah. Ini bapak-bapak, cubolah nanti. Baa mangko galak, ado ndak sarupo itu? Cubolah, rugianlah urang. Tacatat di buku Allah. Ndak bisa awak berkelit nanti tu doh. Syarran yarah, khairan yarah. Sagadang bijo bayam, nan baiak, nan buruak, dipacalian nanti. Nah, alah mati Nabi Idris ko. Ah, kecek malaikat maut, kan jangko matinyo alun lai, ya Allah, alun. Iduiklah baliak, ya Allah. Allah bisa ndak maiduikan? Sadang Nabi Isa se, Pak, kan urang tu. Diagiah mukjizat dek Allah bisa maiduikan urang mati dengan izin Allah. Anyo iduikan baliak dek Allah Nabi Idris tadi. Batanyo ambo ciek yo, ambo salamo ko maambiak angok urang se baru, ndak ado mancubo lah. Baa rasonyo sakik mati tadi, cek. Ambo caliak engkau kaleong-kaleong tadi, cek. Iya kan? Jawab Nabi Idris, kalau dikubak kambiang iduik 20 ikua, ndak didabiah kambiang tu doh. Dikabek se kakinyo, kaampeknyo kambiang tu, ndak didabiah doh. Lansuang se dikubak iduik-iduik tu, cek. 20 ikua. Ah, dikumpuan sakiknyo, ah, labiah sakik dari tu lai. Tu Nabi Idris. Apo lai urang nan mangicuah pemilu patang ko? Ya kan? Ini kaum muslimin. Ya kan? Itu ndak bagarah sakik mati dia nanti tu. Kalau nyo ndak to, nyo pakai kalau taruih, saudara bapak. Kalau nyo ndak tobat. Jadi, apak nan pangicuah panimbang sawit ko, ah, tobatlah lai. Tobat lai. Jan ditaruih jo karajo tu lai. Sadang mangicuah tu biko, malaikat maut tibo. Bisa ndak awak mati mandadak se? Bisa. Manga sadang mangicuah, sadang mandanga kaji ko sia, kalau Allah bakandak, awak bisa mati mah. Jadi, ke depan, satiok kito mambaco sejarah Nabi, ditulih di spanduk Sirah Nabawiyah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sirah Nabawiyah Ibrahim alaihissalam. A kini ko ambo baco beko Sirah Nabi Ibrahim, karano ado ibadah korban. Ha, kito taruih itu saketek lu. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kan rancak dibaco sejarah tu, tu. Tapi ndak maulang tahunan. Ha. A kito baco lo Nabi Nuh lai. Ha. Sudah Adam, Idris, kan Nuh. Nabi Nuh tu, Pak, iyo barek lo ujian dinyo. Itulah manusia nan paliang mada di zaman Nabi Nuh tu. 1000 tahun baliau badakwah, urang masuak Islam 40 pasang tu. Mada dari urang pasisia ko. Ibu dan bapak-bapak. Bara urang masuak Islamnyo? 40 pasang suami isteri. Kalau siko ambo caliak, mada urang bajawi. Ndak nyo kabek jawi ko doh, lapeh sajo. Ya kan? Apuih bungo urang nyo. Ini bapak-bapak. Ya kan? Itu. Bajawi. Nah. Jadi sangat mada. Ditambah umat nan banyak tu mangko mada, karano isteri baliau ndak mandukuang dakwah Nabi Nuh tu, Pak. Jadi, kalau isteri awak ndak sajalan jo awak, Pak, kerap kali ndak barasil awak. Malah inyo mampangaruhi urang. Lah sudah Nabi Nuh badakwah tu, alah patuah urang tu. Beko Nabi Nuh pulang, isterinyo pai ka sinan lai. Ka siko tadi si Nuh, cek. Iyo, keceknyo, itu-itu. Picayo apak jo ibu. Baa lo ndak ka picayo kami, nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kajinyo badalia, katonyo bamisa. Masuak na ka pangana kami. Ndeh, Pak, Bu, ibu lai tahu jo ambo, cek. Lai, ibu kan isteri baliau. Iyo. Sadang ambo nan isterinyo, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo, ambo ndak picayo jo paja tu. Itu tali satunyo nan lah putuih. Jan kalian danga keceknyo lai. Iya kan? Ha. Bu. Oh, Bu. Kalau adolah nabi di zaman awak ko, dapek ibu calon suami nabi, gadang ati ndak? Ha? Dapek di awak suami nabi, gadang ati ndak? Gadang. Manga nabi, wali nagari se suami awak lah gadang ati. Apo lai nabi. Bu, suami ibu pakaian dinasnyo samo jo bupati yo. Lah pakai map lo kini kama pai. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi wali nagari. Tapiliah patang ko, malah saperiode kini 8 tahun. Ai ko jadi nabi suaminyo ndak bangga. Atu cobaan dek Nabi Nuh. Jadi, bara na cobaan ka awak, Pak. Kini pertanyaannyo, nyo caraian bininyo nan kurang aja sarupo itu? Indak, Pak. Jadi, kalau mode itu, alun pantas jo isteri dicarai lai. Ya kan? Ado awak ndak? Ndak ado isteri basalah tu. Cuma nyo ndak sarancak dulu lai. Ya kan? Batingga se nyo. Atau babini ciek lai di Tapan ni nah. Ya kan? Ha. Ndak pulang-pulang ka rumah nan lamo ko lai. Basobok di simpang ka pai ka jalan Sungai Panuah. Ya kan? Kecek isterinyo ko, dah lamo uda ndak pulang. Ndak ado ge hak ambo malarang uda babini tu. Laki-laki kan buliah labiah bini dari ciek. Tapi pulanglah uda, nak awak rindu. Hanyo bae se pantun rabab. Rasonyo rabab tu kesenian siko. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo. Teng, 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 teng. Udahlah babini, ditapan ciek lai. Iyo, co itu rabab pasisia tu iramanyo. Yo kurang aja. Nabi Nuh co itu kurang aja bini, ndak carai. Kutiko banjir datang, ya kan? Patang ko kan Sumatera Barat sadonyo diantam musibah kan? Tamasuak kampuang kami di Agam, tapeknyo Kecamatan Canduang, Desa Babukik, Bukik Batabuah, Sungai Pua. Kanai, sabalah ka sinannyo Kabupaten Tanah Data tu Sungai Jambu jo Pasia Laweh. Lebih parah kutiko galodo tahun 79. Kan lah gadang aia. Urang nan patuah ka Nabi Nuh lah naiak kapa. Ah, katonyo ka bininyo, "Diak, indak masuak agamo Islam indak malah. Tapi kito kan suami istri lah batahun-tahun. Naiaklah ka ateh kapa ko supayo salamat." Ah, kecek bininyo, "Nuh, ang kok ka barangkek jo kapa buruak ang tu, pailah. Nan aden ndak ka naiak ka ateh. Banyak bukik nan tinggi ka den panjek tu." Ternyata bukit itu ditelan banjir. Jadi, mambaco sejarah Nabi itu rancak, Pak. Bisa manambah iman awak, ya kan? Dan bisa kita ketahui ukuran musibah nan manimpo Nabi tu, Pak, labiah barek dari musibah nan manimpo awak. Di awak turun se rago sawit lah tamanuang, kan? Ya kan? Ha. Buliah ambo bapantun ciek? Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Lapeh nan dari Kelok Tempe, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Nan ma nan indak ka makan kue, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai, jan duduak je lah. Nan ka makan kue duduak lu. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.